Helo a chroeso I bapur blwyddyn 11 o 2018, mae'r papur yn un dwyradd sylfaen. Yn 2018, roedd angen 22 marc am C. Mae halwynau'n gallu cael eu cynhyrchu drwy arweithio asidau ac alcalyau. Cwblhewch yr hafaliad canlynol am yr adwaith rhwng asid ac alcalau. Mae asid ac alcalau yn gwneud halwyn a dŵr. Rhowch gylch o amgylch y gair sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o'r adwaith rhwng asid ac alcalau. Efe dadleoliad, niwtraliad, ocsidiad neu rhydwythiad. Mae asid ac alcalau yn enghraifft o adwaith niwtraliad. Mae diffyg traul yn gallu cael ei achosi gan ormodedd o asid hydroclorig yn y stumog. Mae powderau gwrthasid yn cael ei defnyddio'n aml I drin diffyg traul. Mae grŵp o disgyblion yn defnyddio'r cyfarpar canlynol I gymharu 3 brand o bowdr gwrthasid I weld pa un yw'r mwyaf effeithiol I drin diffyg traul asid. Ni efo stopwatch, powdr gwrthasid, asid hydroclorig a dangosif cyffredinol. Maen nhw'n ychwanegu'r un mas o bob un o'r powderau gwrthasid at ficerau gwahanol, sy'n cynnwys symiau hafal o asid hydroclorig a dangosif cyffredinol. Maen nhw'n troi'r cymysgedd ac yn cofnodi'r amser mae'n ei gymryd i'r ddangosif cyffredinol droi'n wyrdd ym mhob bicer. Maen nhw'n gwneud y prawf dair gwaith ar gyfer pob powdr gwrthasid. Mae eu canlyniadau i'w gweld yn y tabl. Nodwch pa ddau ganlyniad sydd wedi cael ei defnyddio I gyfrifo'r gwerth cymedrig ar gyfer brand 2. So dyma brand 2 fan hyn, ac mae'r cymedr yn 4.30. Wel, mae hynna rhwng 4.28 a 4.32. Felly y 2 yma maen nhw wedi defnyddio, a maen nhw wedi anwybyddu 3.2 oherwydd mae'r meddwl mae'r canlyniadau yna yn anghywir. So 4.28 a 4.30. Trawsnewidwch yr amser cymedrig ar gyfer brand 2 I eiliadau. Wel, mae pob munud yn 60 eiliad, mae wedi cymryd 4 munud 30 eiliad, so mae'n 4 set o 60 ac 1 set o 30, ac mae hwnna'n dod I 270. Rhowch y rheswm pan mae'r canlyniadau'n awgrymu mae brand 3 yw'r powdr gorau ar gyfer trin diffyg traul asid. Mae'n cymryd y lleiaf o amser I niwtraleidio'r asid. Hynny yw, mae'n cymryd y lleiaf o amser I troi'r dangosif cyffredinol yn wyrdd. Chromiwm yw un o'r metelau mewn dir gwrthstein. Mae'r hafaliad yn dangos sut mae chromiwm yn cael ei gynhyrchu'n ddiwydiannol drwy adweithio chromiwm ocsid ac aluminiwm. Mae chromiwm ocsid ac aluminiwm yn rhoi chromiwm ac aluminiwm ocsid. Mae'r adwaith yma yn exothermig iawn. Rhowch ystyr y term exothermig. Mae exothermig yn meddwl rhyddhau gres. Maen nhw'n derbyn rhoi gres allan neu tymheredd yn cynyddu. Yn ystod yr adwaith, mae ocsidiad a rhydwythiad yn digwydd. Enwch y sylwedd sy'n cael ei ocsidio. Wel, ni'n gallu meddwl am ocsidio fel ennill ocsigen, so aluminiwm sydd yn ennill ocsigen. Nodwch beth yw ystyr rhydwythiad. Wel, ocsidiad yw ennill ocsigen a rhydwythiad yw colli ocsigen. Nodwch beth mae'r hafaliad yn ei ddweud wrthoch chi am adweithedd cymharol chromiwm ac aluminiwm. Wel, wrth edrych ar yr adwaith yma, mae aluminiwm yn dadleoli chromiwm o chromiwm ocsid, felly mae'n rhaid bod aluminiwm yn fwy adweithiol na chromiwm. Mae copr yn gallu dadleoli arian o hydoddiant arian nitrad. Mae'r hafaliad ar gyfer yr adwaith hwn yn cael ei roi isod. Arian nitrad a copr yn cynhyrchu copr dinitrad ac arian. Mae athrawes yn dangos yr adwaith hwn
yw dosbarth. Mae'r ffotograffau'n dangos y bicer cyn ac ar ôl i'r adwaith digwydd. Ni efo hydoddiant arian nitrad, gwifren gopr, a wedyn y diwrnod canlynol. Esboniwch sut mae'r newidiadau'n dangos bod yr adwaith cemegol hon wedi digwydd. Mae'n rhaid ni pigo 2 newid ac esbonio nhw. So esboniwch. Yr un gyntaf yw ni gallu gweld newid lliw. Mae newid lliw oherwydd mae copr nitrad yn ffurfio. Sut yn y byd ni'n gwybod bod copr nitrad yn ffurfio? Wel, efo'r hafaliad ar dechrau'r cwestiwn yn dweud i ni. Copr nitrad. So beth arall sy'n ffurfio, ond arian. Mae arian yn ffurfio ar arwyneb y copr. Mae arian yn ffurfio yn digon am y marciau. Cwblhewch yr hafaliad symbol ar gyfer yr adwaith drwy roi'r fformwla ar gyfer arian nitrad a cydbwyso'r hafaliad cyflawn. I gweithio allan fformwla arian nitrad, ni angen tabl o wefrau, so ni'n gallu gweld bod arian yn Ag+, a ni'n gallu gweld bod nitrad yn NO3-. Mae'r gwefrau yn hafal ag yferbyn, felly +1 a -1, felly does dim rhaid ni wneud unrhyw beth gymleth, ni jyst yn ysgrifennu mas Ag NO3, a does dim rhaid ychwanegu unrhyw rhifau arall. Y peth nesaf i wneud yw i jecio os mae popeth yn cydbwyso. Yr arian yn iawn. NO3, mae yna 1 NO3 fan hyn, ond mae yna 2 NO3 fan hyn. Felly, dwi angen rhoi 2 fan hyn. Nawr, checo to, NO3 yn iawn, ond a copr yn iawn. Ond dwi efo 2 arian fan hyn, a dim ond 1 arian fan hyn, felly mae angen 2 yn y bocs yma hefyd. Mae magnesiwm yn adweithio â chlorin i ffurfio magnesiwm clorid. Mae'r diagram canlynol yn dangos adeiledd electronic atomau magnesiwm ac atomau clorin. Lluniadwch saethau ar y diagram i ddangos sut mae'r electronau'n cael eu drosglwyddo rhwng yr atomau magnesiwm a'r atomau clorin pan fydd magnesiwm clorid yn cael ei ffurfio. So mae magnesiwm efo 2 electron i blisgyn allanol. Mae'n i colli nhw. Clorin efo 7, felly mae pob clorin angen ennill 1. Felly mae 1 yn mynd fyna, a mae 1 yn mynd fyna. Mae'n bwysig bod y 2 electron yn plisgyn allanol magnesiwm yn cael ei drosglwyddo, bod nhw'n mynd i plisgyn allanol y clorin. Cwblhewch y tabl sy'n rhoi gwybodaeth am wefr ac adeiledd electronig ar ionau magnesiwm a'r ionau clorid sy'n cael ei ffurfio. Wel, mae magnesiwm yn colli 2 electron, felly ar ôl colli'r 2 electron, bydd e'n 2,8. Mae clorid yn ennill 1 electron, mae pob electron yn negyddol, felly mae pob clorin ar ôl ennill electron, ni'n cael gwefr o -1. Mae nwy clorin Cl2 yn cynnwys 2 atom clorin wedi bondio a'i gilydd. Lluniadwch diagram yn y bwlch i ddangos sut mae atomau'n bondio i ffurfio moleciwl clorin. Mae 2 cylch. Mae 2 eisiau ennill electronau. 2 anfetal gyda'i gilydd, felly ni'n gwybod mae hwn yn mynd i fod yn covalent, maen nhw'n mynd i rhannu electron. Felly ni'n llunio nhw. Felly mae'r cylchoedd yn gorgyffwrdd. Ni'n rhoi dot a chroes ar gyfer bond covalent. A wedyn mae popeth arall yn aros ble mae e. So, dyma electronau clorin ar y chwith. Dyma electronau clorin ar y dde. Mae'r un yma, fyna nawr, yn cael ei rhannu, a mae'r un yma, fyna nawr, yn cael ei rhannu. Rhowch yr enw a'r math yma o fondio. Sharing is caring, caring, covalent. Mae olew crau yn danwydd ffosil ac mae'n cael ei ddisgrifio fel adnodd anadnewyddadwy. Disgrifiwch sut cafodd olew crau ei ffurfio. Mae'n gofyn hwn cwbl o weithiau, llawer o weithiau. So mae'n gweddillion bywyd morol.
Mae'r moral yna yn bwysig. Dros filiynau o blynyddoedd. Rhowch ystyr y term anadnewyddadwy. Yr ateb yw bydd yn rhedeg allan. Bydd nhw hefyd yn derbyn ni fydd yn parhau am byth. I wneud olew croen fwy defnyddiol, mae'n cael ei wahanu yn ffracsiynau. So mae olew croen mynd mewn fan hyn, mae'r olew cau yn cael ei rosogi mewn ffyrnais, a wedyn mae'n cael ei wahanu mewn i'r ffracsiynau yma yn dibynol ar ei berwbwynt. Cwblhewch y brawddegau canlynol. Mae olew croen cael ei wahanu yn ffracsiynau gwahanol drwy broses o'r enw distylliad ffracsiynol. Mae ffracsiynau'n cael ei gwahanu oherwydd bod ganddyn nhw berwbwyntiau gwahanol. A llongyfarchiadau, os ydych chi wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn yn 2018, buasech chi wedi cael C. Rhowch gylch o amgylch y gair sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o olew crau, cymysgedd, elfen neu cyfansoddyn. Wel, mae olew crau yn cymysgedd o hydrocarbonau efo hyd cadwyn gwahanol, neu cymysgedd o ffracsiynau. Mae un o'r ffracsiynau sy'n dod o olew crau'n cynnwys hecsan C6H14. Cyfrifwch y canran yn ôl mas o garbon mewn hecsan. So ni eisiau gwneud mas y carbon dros mas yr holl beth, yn lluosi hwnna gyda 100. Mae yna 6 carbon, pob un yn pwyso 12, so ni angen 6, 12, wedi lluosi efo 100 ar y top. Ac ar y gwaelod, mas yr holl moleciwl, mae yna 6 set o 12 eto, 14 set o 1, so mae hwnna'n dod i. So mae hwnna'n dod i 7,200 dros 86. Mae'n werth gweithio mas yr MA, gweithio mas yr 86, yn cael marc am hwnna, hyd yn oed os mae'r cam nesaf yn anghywir. Ac mae hwnna'n dod i 83.7. Mae'r diagram yn dangos y deiledd 5 hydrocarbon gwahanol, A i E. Defnyddiwch y llythrennau A i E yn eich atebion i rannau 1 a 2. So mae rhan 1. Rhowch yr adeiledd sy'n cynrychioli propen. So dylwn ni gallu gwybod sawl carbon sy'n mewn propen, methen 1, ethen 2, propen 3. Mae'n alkane, so mae'n bond dwbl, so ni'n chwilio am 3 carbon efo bond dwbl, prop 1, yr ateb yw B. Nodwch yr adeileddau sy'n ffitio'r disgrifiadau canlynol. Hydrocarbon a'r fformwla gyffredinol CnH2n plus 2. So ni'n chwilio am alcan fan hyn. Mae yna 3 gall ni pigo. So A, C a D. Hydrocarbonau mwy nag 1. So mae'n rhoi pob un o'n nhw. A, C a D. Mae yna 2 hydrogen ar bob carbon, a wedyn 2 arall ar yr ochr. 2 arall. 2n plus 2. Moleciwlau anurlawn. So anurlawn yn meddwl efo bond dwbl. So pa rhai sydd efo bond dwbl? B ag E. B ac E. Mae plastigion yn cael ei gwneud o gymegion sy'n dod o olew crau. Arch farchnadoedd yng Nghymru oedd rhai cyntaf yn y Deyrnas Unedig i godi tâl ar eu cwsmeriaid am fagiau plastig. Roedd hyn mwyn lleihau swm y gwastraff plastig oedd yn cael ei gynhyrchu. Rhowch 2 dull o gael gwared ar wastraff plastig sy'n arwain at broblemau amgylcheddol. Esboniwch y broblem sy'n gysylltiedig â phob un o'r dulliau. So beth yw'r 2 ffordd o drin am plastigion? Yn anwybyddu ailgylchu oherwydd mae eisiau rhai sydd yn achosi problemau amgylcheddol. So dull 1 llosgi, dull 2 anfon i safle tirlenwi.
problem mwyaf amlwg gyda llosgi nhw yw maen nhw'n rhyddhau carbon dioxide sy'n achosi cynhesu byd eang. Ond bod nhw hefyd yn derbyn maen rhyddhau nwyon gwenwynig neu mygdarthau gwenwynig. Ar ran safleoedd tirlenwi, y problem yw dydy plastigion ddim yn fioddioraddadwy, non-biodegradable. Maen nhw hefyd yn derbyn nitredig mas o lle mwyn claddu nhw, a dydyn nhw ddim yn dadalfennu, sy'n esbonio o beth ydy fioddioraddadwy yn meddwl. Mae nifer o ffactorau ddylai gael eu hystyried wrth benderfynu beth sy'n gwneud tanwydd gorau. Mae gwybodaeth yn cael ei chasglu am wahanol ffactorau ar gyfer 3 tanwydd A, B a C. Mae'r wybodaeth hon yn cael ei dadansoddi gan grŵp o fyfyrwyr mwyn penderfynu beth yw'r tanwydd gorau yn ei barn nhw. Rhowch y rheswm pam nad yw'r wybodaeth am ba mor hawdd mae pob tanwydd yn llosgi yn ddefnyddiol i'r myfyrwyr wrth iddyn nhw wneud eu penderfyniad. Well ni edrych ar y wybodaeth a ffeindio'r wybodaeth am pa mor hawdd maen nhw'n llosgi. Tanwydd A, mae'n llosgi yn hawdd iawn, a does dim problemau storio. Tanwydd B, mae'n llosgi yn hawdd iawn. Tanwydd C, mae'n llosgi yn hawdd iawn. So pam di hwn ddim yn defnyddiol i gymharu nhw? Wel, maen nhw gyd yn llosgi yn hawdd iawn. Mae un o'r myfyrwyr yn selio ei benderfyniad yn gyfan gwbl ar faint o bob cyflenwad tanwydd sydd ar gael. Dewyswch y drefn sy'n dangos ei gasgliad. Ticiwch y bwlch priodol. So ni'n ffeindio'r wybodaeth am gyflenwad pob tanwydd. So dyma ni, bydd y cyflenwadau presennol yn para am tua 50 o flynyddoedd. Mae'r cyflenwadau ddiwedd o'r tanwydd yma. Bydd y cyflenwadau presennol yn para am tua 250 o flynyddoedd. So y gorau ddiwedd byth yn mynd i rhedeg mas. Ail gorau 250 o flynyddoedd. A'r un gweitha sydd ddim yn mynd i para 50 o flynyddoedd i'r dyfodol yw hynna. So mae'n mynd B, C, A. B, C, A fan hyn. Pa un o'r gosodiadau canlynol sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o sut mae'r tanwyddau'n effeithio ar yr amgylchedd wrth iddyn nhw losgi? Ticiwch yr ateb gywir a rhowch y rheswm dros eich dewis. So well ni ffeindio'r brawddegau sy'n sôn am ei effaith ar amgylchedd. Mae A yn rhyddhau carbon dioxide ac anwedd dŵr wrth iddo losgi. Mae B yn rhyddhau anwedd dŵr wrth iddo losgi. A mae C yn rhyddhau carbon dioxide, sulfur dioxide ac anwedd dŵr wrth iddo losgi. Nawr yn edrych ar y gosodiadau, mae pob un o'r tanwyddau yn cyfrannu at law asid a chynhesu byd eang wrth iddyn nhw losgi. Wel, ni check o hwn. Mae carbon dioxide yn achosi cynhesu byd eang. Does dim problem amgylcheddol gyda anwedd dŵr. Dim problem amgylcheddol gyda anwedd dŵr. Rhyddhau carbon dioxide, mae hwnna'n cynhesu byd eang. A sulfur dioxide, mae hwnna'n achosi glaw asid. Ac anwedd dŵr, dim problem gyda hynna. Right, yn mynd nôl i rhain. Mae pob un o'r tanwyddau yn cyfrannu at law asid. Na, mae'r dau cyntaf ddim. Mae tanwyddau A a C yn cyfrannu at law asid. Na, maen nhw ddim. Dim ond tanwydd C sy'n cyfrannu at law asid a chynhesu byd eang wrth iddo losgi. Ie, mae hwnna'n iawn. So beth yw'r rheswm nawr ar gyfer rhan olaf y cwestiwn? Wel, mae glaw asid yn cael ei achosi gan sulfur dioxide a mae cynhesu byd eang yn cael ei achosi gan carbon dioxide. O ran yr esboniad yn y cynllun marcio, maen nhw'n derbyn mor syml â sulfur dioxide a carbon dioxide yn cael ei ryddhau pan mae C yn llosgi. Mae effeithlonrwydd cost tanwydd A yn gallu cael ei gyfrifo fel hyn. Effeithlonrwydd cost yw 2.8 dros 0.03 a mae hwnna'n dod i 93.3 kilojoules pob ceiniog. Defnyddiwch y wybodaeth sy'n cael ei roi am tanwydd B a'r enghraifft hon i gyfrifo effeithlonrwydd cost tanwydd B. So felly gweithio mas be maen nhw wedi wneud, ffeindio 2.8
a 0.03, dyna 2.8, dyna 0.03. So maen nhw wedi rhannu y kilojoulau gyda'r ceiniogau, a ni angen gwneud yr un peth ar gyfer B. So yn B, mae'n 44.1 kilojoule a 0.18 ceiniog. So ni angen gwneud 44.1 rhannu gyda 0.18. Ac mae hwnna'n dod i 245 kilojoule pob ceiniog. Yn y pen draw, mae myfyrwyr yn cytuno ar y drefn ganlynol ar gyfer y tanwyddau. Y tanwydd gorau yw B, wedyn A, wedyn C. Yn y tabl isod, ticiwch bob gosodiad sy'n gywir ac fyddai o bosib wedi cael ei ddefnyddio i benderfynu ar y drefn hon. So felly ni edrych ar pob un yn ei dro. Bydd tanwydd C yn rhedeg allan ar ôl tanwydd A a B. So tanwydd C yn mynd i para 250 o flynyddoedd. So mae'n mynd i rhedeg allan ar ôl B, na B yn mynd i para yn byth. So nid hwnna. Mae'n fwy hawdd storio tanwydd C na tanwydd A. So yn edrych ar hwn, weddol hawdd yw storio. Does dim problemau storio, actually mae'n mwy hawdd storio A neu C, so nid hwnna. Mae tanwydd A yn llosgi'n fwy hawdd na tanwydd C. Mewn cwestiwn gynharach, dyn ni wedi adnabod bod pob tanwydd yn llosgi'n hawdd iawn, felly dydy hwnna ddim yn gywir. Tanwydd B yw'r tanwydd mwyaf glân. Mae B yn cynhyrchu anwedd dŵr yn unig, A yn cynhyrchu carbon dioxid, a C yn cynhyrchu carbon dioxid a sulfur dioxid. So ie, mae hwnna yn gywir. Tanwydd B yw'r tanwydd mwyaf glân. Mae'n fwy hawdd storio tanwydd B na tanwydd A. So ni'n ffeindio darn am storio. Mae'n llosgi'n hawdd iawn, ond mae'n gallu bod yn anodd i'w storio. A wedyn C. Mae'n weddol hawdd i'w storio, so mae'n hawdd storio C na B. Mae hwnna'n anghywir. Fydd tanwydd B byth yn rhedeg allan. So ni'n ffeindio darn am hwnna. Cyfrifiannau ddiddiwedd, byth yn rhedeg allan, cywir. Tanwydd A yn gwneud llai o niwed i'r amgylchedd na tanwydd C. Wel, does dim ond carbon dioxid gyda A, ond mae carbon dioxid a sulfur dioxid gyda C. So mae hwnna'n gywir. Mae tanwydd A yn llai cost effeithlon na tanwydd B. So mae A yn rhoi 93.3 kilojoule am pob ceiniog chi'n gwario, a mae B yn rhoi 245 kilojoule am pob ceiniog chi'n gwario. Felly mae A yn llai cost effeithlon na B. Mae hwnna'n gywir hefyd. Mae'r diagram yn dangos y 3 cam sy'n cael ei defnyddio wrth baratoi grisialau copr disylfad o gopr dicarbonad ac acid sulfuric. Disgrifiwch ac esboniwch pob cam yn y broses o baratoi. Dylech gynnwys hafaliad yn eich ateb. Dylwn ni gwybod bod carbonad ac acid yn gwneud halwyn, dŵr a carbon dioxid. Mae'r cwestiwn yn rhoi y 2 adweithyddion i ni, gopr dicarbonad ac acid sulfuric, ac mae hefyd yn rhoi enw'r halwyn sy'n cael ei gynhyrchu i ni, copr disylfad. Mewn cam 1, dyn ni'n ychwanegu copr carbonad i acid sulfuric. So dyma'r acid sulfuric yn mynd mewn. Dyma'r copr carbonad. Mae'n bwysig i ychwanegu gormodedd o'r copr carbonad i wneud yn siŵr bod yr holl acid sulfuric wedi adweithio ac yn methu tynnu yr acid sulfuric mewn unrhyw ffordd arall. Wrth i'r copr carbonad cael ei ychwanegu, mae'n suo oherwydd mae carbon dioxid yn cael ei gynhyrchu. Dwi'n cymysgu gyda rodyn gwydr eto i wneud yn siŵr bod yr holl acid sulfuric wedi adweithio. Dwi ddim eisiau unrhyw acid sulfuric ar ôl ar y diwedd. A dwi'n methu cael hwnna mas o'r hydoddiant. Yn anhebyg i'r adwaith i'r copr oxid, mae hwn yn digwydd ar tymheredd ystafell, does dim rhaid twymo. Dwi'n barhau i ychwanegu'r copr oxid nes mae'n stopio suo, a wedyn dwi'n gwybod bod y holl acid sulfuric wedi adweithio.
Rhaid ychwanegu gormodoedd o gopr dicarbonad at asid sylffuric i sicrhau bod yr holl asid wedi cael ei niwtraleiddio. Wrth i copr carbonad cael ei ychwanegu, bydd yr hydoddiant yn suo oherwydd mae carbon dioxid yn cael ei ffurfio. Unwaith mae'r suo wedi stopio wrth ychwanegu'r copr carbonad, mae'r copr carbonad mewn gormodoedd. A gallwch chi hefyd dweud rhywbeth os chi eisiau am yr hydoddiant yn troi yn las. Oherwydd mae'r holl asid sylffuric wedi adweithio, mae'r hydoddiant nawr yn cynnwys copr sylffad, copr carbonad a ddŵr. So felly'n cael gwared o'r copr carbonad, mae'r copr carbonad yn solid, felly mae'n gwneud y synwyr i hidlo y copr carbonad mas. Sy'n defnyddio papur hidlo. A ni'n arllwys y biger drwyddo. Mae'r copr sylffad a'r ddŵr yn pasio trwy. A mae'r copr carbonad yn cael ei dal yn y papur hidlo. Mewn cam 2, mae'r cymysgedd yn cael ei hidlo mwyn tynnu'r gormodoedd o gopr carbonad o'r hydoddiant copr disylffad. Yr unig peth sy'n mewn fan hyn nawr yw copr sylffad a dŵr. So ni angen cael gwared o'r dŵr drwy'n weddiad. Mae'r hydoddiant yn cael ei adael ar sylffenestr mwyn i'r dŵr anweddu ac i'r grisialau gopr disylffad ffurfio. Mae grŵp o fyfyrwyr yn gwneud ymchwiliad i electrolysis hydoddiant copr disylffad. Maen nhw'n defnyddio'r cyfarpar isod i roi prawf ar y rhagdybiaeth. Mae mas y copr sy'n ffurfio ar y catod yn cynyddu wrth i amser gynyddu. Maen nhw fe electrod graphite, catod, anod, hydoddiant copr disylffad. Yn gweld bod copr wedi ffurfio fan hyn ar ôl, a dim copr cyn. I roi prawf ar y rhagdybiaeth, maen nhw'n pwyso'r catod cyn ei roi yn yr hydoddiant copr disylffad ac unwaith eto ar ôl gadael i electrolysis ddigwydd am wahanol amserau. Mae canlyniadau i'w gweld isod. Ar y grid isod, plotiwch y fas cymedrig y copr sy'n cael ei ffurfio yn erbyn amser. Tynnwch linell addas. Wrth edrych ar yr uchelyn Y, mae 10 sgwar rhwng 0 a 2, 2 rhannu gyda 10, mae pob sgwar bach werth 0.2. Mae'n rhoi marc i chi os mae'r pwyntiau o fewn hanner sgwar o'r lle gywir. Er enghraifft 0, 0 fyna, 10, 3 fyna, 20, 4.9 fyna, ac yn y blaen. Be bynnag chi'n neud gyda cwestiwn fel hwn, cymerwch eich amser a cael y marciau. Mae'n 3 marc ydych chi'n sicr o gael os ydych chi'n cymryd yr amser arno fe. Yn ail ran y cwestiwn, maen nhw'n gofyn i chi i dynnu linell addas. Mae'n rhaid i hwn bod yn llinell syth trwy'r tarddbwynt yn yr achos yma, ond does dim rhaid i mynd trwy pob pwynt. Ac yn yr achos yma, mae e ddim. Defnyddiwch y canlyniadau gafodd eu casglu ar 30 eiliad a'r hafaliad canlynol i gyfrifo canran yr amrywiad yn y mesuriadau hyn. So mae'n dweud ni bod canran yr amrywiad yn mas pellaf o'r cymedr, minus mas cymedrig, dros y mas cymedrig, lliosi efo 100. Does dim ots pa mas dyn ni'n pigo. Mae 8.2 a 7.8. Mae'r ddau o'n nhw 0.2 o'r cymedr, sef 8. So awn ni am 8.2. Felly mae'n 8.2 minus 8, 0.2, rhannu efo 8, lliosi efo 100, ac ar ôl hwnna, roi hwnna mewn i gyfrifiannell, ydych chi'n cael ateb o 2.5. Mae mas y copr sy'n cael ei ffurfio yn llai na'r disgwyl. Rhowch y rheswm mwyaf tebygol dros y gwahaniaeth hwn. Wel, mae'r copr yn ffurfio ar y electrodau, a mae rhywfaint yn mynd i gwmpo i gwaelod y bicer, felly ddim yn mynd i gael ei mesur pan ni'n pwyso'r electrodau. Gallwch chi hefyd geirio fe bod rhywfaint o'r copr ar ôl yn y bicer. Mae aluminium yn cael ei echdynnu o aluminium ocsid tawdd drwy electrolysis. Dyna'r anod, catod, aluminium ocsid tawdd. Esboniwch pam mae aluminium yn ffurfio ar y catod.
Mae'n oherwydd mae'r ionau aluminium Al3+ a gwefr bositif ac mae'r catod yn negatif. Mae pob metal yn ffurfio ionau positif a pob anfetal yn ffurfio ionau negatif. Mae gwefrau dirgloes yn atynnu, felly mae ionau positif yr aluminium yn cael ei atynnu at gwefr negatif y catod. Cwblhewch a chydbwyswch yr hafaliad ar gyfer yr adwaith cyflawn sy'n digwydd. So electrolysis yw hwn, felly ni'n mynd i ffurfio yr elfennau, mae aluminium oxide yn mynd i troi mewn i aluminium ag oxygen. Nawr mae oxygen yn elfen adweithiol sy'n nwy, mae pob elfen adweithiol sydd yn nwy yn diatomig, so mae'n mynd i bod yn O2. Nawr mae yna 2 Al2 sy'n meddwl mae yna 4 aluminium ar yr ochr yma. A mae yna 2 O3s sy'n meddwl mae yna 6 fan hyn. 2 mewn pob oxygen fan hyn, felly 6 rhannu gyda 2 yw 3. Mae potasiwm hefyd yn gallu cael ei echdynnu drwy electrolysis potasiwm carbonad. Ysgrifennwch fformula potasiwm carbonad i gwblhau'r hafaliad ar gyfer yr adwaith cyflawn. Mae yna 2 ffyrdd o wneud hyn. Ni'n gwybod mae yna 2 fan hyn, felly gorfod haneri popeth fan hyn. Felly 4K yn troi mewn i K2. 2 carbon yn troi mewn i 1 carbon. A 2 llos i 2 4 plus 2 yw 6. 6 oxygen yn troi mewn i O3, so K2O3. Y ffordd arall o wneud yw i defnyddio y tabl o gwefrau. Wrth edrych ar y tabl o wefrau, ni'n gweld bod potasiwm yn +1 a carbonad yn -2. Ni'n cymryd y rhifau ar y top a swap nhw, rhoi nhw ar y gwaelod a anwybyddu nhw gwefrau. So mae'r 2 yn mynd fyna, does dim rhif fyna, so does dim rhif yn mynd fyna. So mae nawr yn K2CO3. Mae llosgi methan mewn aer yn gallu cael ei gynrychioli gan yr hafaliad canlynol. Methan plus oxygen neu carbon dioxide a dŵr. Mae'r egni bondiau yn cael ei roi yn y tabl isod. Defnyddiwch y werthoedd egni'r bond i gyfrifo'r egni sy'n cael ei ryddhau pan mae'r holl bondiau yn y moleculau carbon dioxide a'r moleculau dŵr yn cael ei ffurfio. Mae yna 2 bond, C double bond O, 1, 2, felly 2 lluosi gwerth y bond yna, sef 805. Mae'n rhaid andio'r OH. Mae yna 4 yn nhw, 1, 2, 3, 4. So 4 lluosi gwerth y bond OH, sef 4, 6, 4. Ac mae hwnna'n dod i 3466. 3466. Yr egni sydd ei angen i dorri'r holl bondiau yn y moleculau methan a'r moleculau oxygen yw 2648. Cyfrifwch y newid egni cyflawn ar gyfer yr adwaith hwn a defnyddiwch y gwerth hwn i esbonio pam mae'r adwaith yn exothermig. Mae'r hafaliad mae angen defnyddio yw egni torri'r bondiau, tynnu yr egni sy'n cael ei ryddhau o'r ffurfio bondiau. So i dorri y bondiau, roedd angen 2, 6, 4, 8. Ac i ffurfio'r bondiau, mae 3, 4, 6, 6 yn cael ei ryddhau. Felly mae'r egni sy'n cael ei ryddhau yn -818. Nawr mae'n neis iawn i chi, maen nhw'n derbyn hwn gyda'r meinus neu heb y meinus. Nawr mae'n rhaid esbonio pam mae'r adwaith yn exothermig, ac yn syml yr ateb yw mae mwy o egni'n cael ei ryddhau na'i gymryd i mewn. Neu gallech chi dweud, jyst yn syml iawn, oherwydd mae'r newid cyflawn yn negatif.